Mae'n nos lun, fi yn rhyw industrial estate. Mae'n gweud dans Caerdydd, so fi'n meddwl fi'n danso. Wel, o'n i'n meddwl cynta bod ni'n drifo lori achos bod nhw'n actually neud i fi neud rhywbeth fel yna, achos this is what I like. Dawnsio, bron yn iawn, clwb dawnsio Pole Twisters Caerdydd. Ond fi'n credu fi'n danso, it's a good thing, fi'n licio danso, so fi jyst mynd i'n gweld lle i mynd, fi'n meddwl trwy fan hyn. Ti'n meddwl? Dyna pam da ni'n gosod y sialensa ma i chdi Yasmin fach. Oh my god. O'n i'n gwybod sa'ch chi'n neud rhywbeth fel hyn i fi. Ond be yn union ydy'r sialens? As if bod fi'n gallu neud hwnna. Wel, obviously fi, as yn dweud Yasmin yn yna. Ano'r Yasmin. Dy challenge wrthos hon yw i ymuno â thîm Pole Twisters Caerdydd a torri record y byd. Sef y nifer fwyaf o bobl yn ddawnsio ar Polyn ar yr un pryd. Pob lwc gyda dysgu symudiadau y lle. Da ni mor greulon â hynna. Mae Lea y Pole Twister profiadol wrth law i ddysgu'r symudiadau. Well, I'm ready. Hi, Yasmin. You okay? Yeah, okay, so today we're going to just do a simple routine. And what you're going to do is just switch your hips side to side. Oh, baby, fi'n edrych fel mochyn bach stuck in the mud. Wel, rhaid fi bod yn sexy, achos fi ddim yn person sexy iawn. Fi dda, what you see is what you get, ife? So, mae eisiau fi bod mwy fel, you know. Ond dyle fi fod yn iawn fel yn mynd rownd y pôl, achos mae dad i fi'n fireman, so mae fi obviously gyda'r nac o fe, so falle bydd rhaid i inherito hwnna mewn jeans fi. Deud di. Fi'n cael gwers bach a rai o'r moves. Maen nhw eitha, wel, anodd, a mae rai nhw'n eitha easy, fel a bit dancey, so mae hwnna'n iawn. Mae muscles fi'n really brifo yn barod. So ar y bore, fi'n meddwl bod cerdded. Yasmin felly mae gei dipyn o hyder ar ôl i ymarfer cynta ar gyfer torri y record byd. Ond sut ath hi'n ymarfer 2? Mae nos Wener a fi yn Cardiff Dance Studios eto yn lle bod yn y pub, diolch lle, good one hwnna. A fi wedi dod yma heddi i ymarfer ar gyfer y torri record y byd. Wel, ta ca fewn i'r stiwdio'n ddechrau, bysa? O, a mae yna griw yma heno. Fi yn dechrau bod yn nerfus nawr, achos maen nhw ddim yn gwybod y routine eto hefyd. Maen nhw'n edrych arno fe nawr yn y cefndir. Ond maen nhw'n gallu pigo pethau lan fel la, a fi methu. Ond hefyd, gyda'r beth sy'n digwydd fori, torri'r record y byd, be ni'n mynd i wneud yw bydd webcam gyda ni, a wedyn mae pobl dros y gwlad i gyd yn wneud e, fel mae un yn Sydney, mae un yn America, mae un yn Llundain. Rhaid i ni gyd bod ar y Polyn ar yr un pryd am 6 munud heb neb cwmpo off, so pressure's on. Wel, mae'n mynd yn iawn, dim yn 100% o'r symudiadau eto, achos obviously fi ddim ond i cael bach o practice. Fi'n meddwl byddai'n gallu dal lan dyn nhw, byddai'n just mynd i esgus gwybod beth fi'n neud a bod yn really cocky, bod fi, I know what I'm doing. Ddim yn siŵr bod fi'n mynd i wisgo eto o fori, achos maen nhw gyd fel chi'n gallu gweld yn hot pants. A fi yn edrych fel dyn yn leggings a bag t-shirt. So, mae eisiau lot o paratoi heno, so fi'n mynd i wisgo hot pants fel siafo a tanno, achos fi'n edrych yn disgusting, fel Casper. So, bydd rhaid i hwnna heno. So, hwn yw ymarfer ola. So, well i fi'n mynd nôl. So, just gad fi fod i actually ymarfer. Bore'r sialens, ond dim llawer o gyffro'n anffodus. Bore da, mae'n bore dydd Sadwrn, fi'n teimlo fel shit. Maen nhw heb cyrraedd eto, mae'n 9:20 a fi'r unig sy'n yma, so fi'n credu fi sy'n mwy keen na pawb arall i torri record y byd. Fi'n teimlo fel fi'n edrych fel prostitute, so mae pawb sy'n mynd heibio ar edrych na fi fel, what the hell is she doing? O, Yasmin Drian. Ond just cyn 10 mae'r merched yn cyrraedd a codi dipyn ar yr hwyliau. Connie Ofte, it's now or never, ond y cwestiwn mawr ydy fi wisgo'r hot pants. Of course I am. O, os y camel dod y fi. Fi'n parod.
Efo dim ond munudau i fynd cyn yr amser cychwyn, mae yna ambell i wyneb newydd yn cyrraedd. Pan nes i cyrraedd mewn, nes i gweld 2 person gwahanol. A un yn o'r ffotograffydd a'r llall yw adjudicator. Hi sy'n neud yn siŵr bod ni'n neud yn iawn. So pressure's on. So wedi fi cuddio hi yn y cefn. Achos byddai ddim yn neud yn iawn properly. Apparently, maen nhw wedi gweud, os fi'n neud yn wrong, mae'r holl tîm yn cael ei disqualifio. Ond sa'n gwybod beth yw'n iawn, cos bys nhw ddim wedi gadw fi wneud otherwise. Oedd e? A dyma ni felly, y foment fawr. £494 person, dros 55 lleoliad ar draws 12 o wledydd. 3, 2, 1. I gyd yn dawnsio ar Polyn yr un pryd. Yn ogystal â chodi dros 43,000 o ddoleri i elusennau canser. Fi wedi bod rhan o rhywbeth sy'n actually yn good mewn bywyd fi. A so ni'n gwybod os ni wedi torri'r record byd eto, ond fi'n meddwl bod ni wedi. A all down to me, innit? Diolch yn fawr y lle, grêt. Ond fi'n barod am y challenge nesaf, bring it on.